Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, ife ana anu lero Lolemba pa 12 December 2022 tabweranso kwa inu kuti timve mawu anu. Tsegulani mitima yathu kuti mawu anu akhazikike mwa ife, ndipo mutithandize kuchita chilungamo, kusatira njira zanu, kuti nthawi zonse tizikwanirisa zolinga zanu ndi kulandira madalitso anu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Numeri mutu 24 ndime ya 2 mpaka 7 kudzawerenganso ndime ya 15 mpaka 17. Mawu a mthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Mateyo woyera. Mateyo 21 ndime ya 23 kulekeza 27. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likhutcha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Service Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Mateyo mutu 21 kuyambira ndime ya 23 kulekeza ya 27. Pa nthawi yomweyo Yesu adalowa mnyumba ya Mulungu, ndipo pamene ankaphunzitsa, akulu ansembe ndi akulu a Yuda adazamufunsa kuti, kodi mphamvu zoti muzichita zimenezi munazitenga kuti? Ndani anakupasani mphamvu zimenezi? Yesu adati, nanenso nditakufunsani funso limodzi. Mukandiyankha ndiye ndikuwuzeni kumene ndinazitenga mphamvu zoti ndizichita zimenezi. Kodi Yohane kuti azibatiza, mphamvu zake adazitenga kwa yani? Kwa Mulungu kapena kwa anthu? Iwo aja adayamba kukambirana nkumati, tikati adazitenga kwa Mulungu, iyeyu anena kuti nanga bwanji tsono simudankhulupirire? Komanso tikati adazitenga kwa anthu, anthuwo asatireka chifukwa onse amati Yohane anali mneneri. Ndiye adangomuyankha Yesuyo kuti, kaya ife sitikudziwa. Apo iye adati, nanenso tsono sindikuwuzani kumene ndidazitenga mphamvu zoti ndizichita zimenezi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero Lolemba pa 12 December Mulungu watipasanso mawu ake oti atithandizire pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku kulingalira zimene zikuchitika pamoyo wathu, zimene zikuchitika m'dziko lathu, zimene zikuchitika pano pa dziko lapansi. Ndi cholinga choti kumapeto kwa zonse tipange chiganizo. We should make a decision kuti tisatire ziti. Kuchokera m'mawu athu oyamba a tsiku la lero tikumva nkhani imene kupezeka m'buku la Numeri. Mmenemu muli nkhani ya mfumu Balaki amene anampempha mneneri Balamu kuti atemberere ana a Israeli. Chifukwa iyeyo Balaki anali ndi chiopsezo popeza ana a Israeli anali odalitsidwa ndi Mulungu. Balaki atamuuza Balamu kuti achite zimenezi, Balamu anali woopa Mulungu. Iye anapanga balance kuona kuti kodi chimene ndikuyenera kusatira ndi chiti. Ndisatire zonena za mfumuzi kapena ndisatire zimene Mulungu afuna kuti zichitike. Ndiye Balamu ngati mneneri anafuna kuchita zimene Mulungu amafuna, osakhala zimene mfumu imafuna kuti iye akwaniritse. M'malo mwake, moti atemberere ana a Israeli, Balamu anadalitsa ana a Israeli. Ndipo ana a Israeli anapitirizabe ulendo wawo ndi kupanga zonse zimene ananena kuchita monga momwe Mulungu amafunira. Inuyo ndine tsiku la lero tili pa nkhondo. Nkhondo yake ndionena kuti mbali ina kuli Mulungu, mbali ina kuli anthu amene zochitika zawo pena ndi pena zimasemphana ndi ufuna kwa Ambuye Mulungu. Mulungu amatiuza ife zinthu zochita, Mulungu amawauza anthu ena zochita, ndipo anthu ena aja amazabweranso kwa ife kuzatiuza ife zochita. Ifeyo monga Balamu tikuyenera kuonetsa kuti mbali yathu ndi ya Mulungu, ndipo tikuyenera kuchita zimene Mulungu akufuna, osakhala kugwera mbali ya anthu. Tikuyenera kuonetsa chikhulupiriro chathu, tikuyenera kuonetsa mphamvu zathu,
tikuonera kuonesa chidwi chathu kuzimene Mulungu yakufuna osakhala kuzimene anthu akufuna. Ngati tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana kumalo kumene timakhala ife, kumalo kumene timagwira ntchito, kapena mdziko mwathu, kapena pano pa dziko lapansi, ndi chifukwa chonena kuti timalephera kupanga chiganizo cholingana ndi zimene Mulungu akufuna, koma timapanga chiganizo cholingana ndi zimene anthu ena kapena bungwe limene ife timagwira ntchito, maorganization amene timagwira ife ntchito akufuna kuti ifeyo tikwanirise. Koma lero kuchokera mmawu athu oyamba, Mulungu akutiuza kuti pamene pali zinthu ziwiri zonena kuti zikusiyana zochitika, kumapeto kwa zonse ifeyo tisankhe chinthu chimene chili chogwirizana ndi zimene Mulungu akufuna. Kuna kuti ifeyo tisakhale pa mavuto ndi zimene Mulunguyo akufuna. Tikangopanga chiganizo chogwirizana ndi zimene anthu ena akufuna, kapena bungwe lina likufuna, ifeyo kumapeto kwa zonse sizakhala anthu osangalala, sizakhala anthu okondwa, chifukwa tapanga zinthu zosemphana ndi zimene Mulungu akufuna. Pali zinthu zingapo zimene ife tingathe kupereka. Chimodzi mwa icho ndichonera kuti nkhani yokhuzana ndi chilungamo pano pa dziko lapansi. Anthu amagwira ntchito zosiyanasiyana, ena ndi majaji, ena ndi apolisi, ena ndi aku Malawi Revenue Authority ku MRA, ena ndi aku Immigration Department. Pamakhala zinthu zosiyanasiyana zimene tsiku lina lilonse tikuyena kupanga chiganizo. Muzonsezi tikafuna kupanga chiganizo, tiyang'ane kuti kodi chiganizo chimene tikufuna tipangechi nchogwirizana ndi zimene Mulungu akufuna, kapena nchogwirizana ndi organization imene timagwira, kapena nchogwirizana ndi bwana wanga amene akufuna kuti ine ndikwanise ngati zimenezi. Ngati tikupanga chiganizo chogwirizana ndi munthu, chiganizo chogwirizana ndi bungwe, zinthu zonena kuti mwina nthawi inake nzonsemphana ndi zimene Mulungu akufuna, ifeyo tizachitika m'mavuto. Ndipo anthu ena aja kapena mabungwe ena aja azatisiya, chifukwa choti zimene zotazipanga mwa ife tokha ndipo nzonsemphana ndi kufuna kwa Ambuye Mulungu. Every time we are making a decision that is against the natural laws of justice, we are putting ourselves into deep problems, difficult to be bailed out. What is important for us as Christians, as sons and daughters of God, is to make sure that we are making decisions that are not contrary to the will of God, decisions that are in line with the thinking of Jesus Christ, decisions that are in line with the nature of Jesus Christ. In so doing, we don't put ourselves into problems that are difficult to be bailed out. Chimene Mulungu akufuna ndichona kuti tikamakhala ngati ana ake, tionetsetse kuna kuti takhazikika pa chilungamo, takhazikika pa choonadi, ndipo tikuwaphunzitsa anthu, tikuwathandiza anthu muzoonadi. Ndipo munthu wina akhala kuti akutiuza zinthu zona kuti nzosemphana ndi chilungamo, zosemphana ndi kufuna kwa Ambuye Mulungu, munthuyo ifeyo timukanire, timuuze zoona zake zenizeni. Tisavomere zinthu zimene zingathe kuwapangisa anzathu kukhala pa mavuto, tisavomere kuchita zinthu zimene zingathe kupangisa gulu la anthu osiyanasiyana kukhala pa mavuto, koma tivomere kuchita zinthu zimene kumapeto kwa zonse Mulungu azakhala kukondwa ndi zimene ife tazichita, nafenso tizakhala tikusangala ndi zimene ife tazichita. Tisapange ziganizo zosangalasa munthu mmodzi, zosangalasa bungwe, zosangalasa chipani cha ndale chimene ife timachitumikira, kama chimene ife timachikonda. Tipange chiganizo chonena kuti kumapeto kwa zonse mbumba ya Mulungu izakhala kusangalala, Mulungu azakhala kusangalala, anthu pa dziko lapansi azakhala kusangalala, bungwe limene timakhala tikugwira ntchito lizakhala kusangalala. Potero ndiye kuti tikukwanirisa utumiki wathu kapena kuyitanidwa kwathu ngati ifeyo ana a Mulungu. Ndi chifukwa chake muthenga wabwino wa tsiku la lero, Ambuye Yesu akuwauza anthu zoona, sakupshatira choona chake chenicheni. Akubwera ndi maopo awo osiyanasiyana ngati kuti afuna kumuyesa, koma Ambuye Yesu akunena kuti choona chizatipasa ifeyo ufulu. Anthu onse amene amabwera kwa iye kukamfunsa mafunso osiyanasiyana, makamaka akulu ansembe, makamaka afarisi, makamaka akuluakulu oyang'anira za malamulo, amene amabwera mwazamfunsa mafunso okhuzana ndi za ndale kapena kuti amutchere, Yesu amawauza zoona zake zenizeni. Ndiye nafenso tikhale anthu owauza anthu zoona zake zenizeni, owathandiza anthu zoona zake zenizeni, ndipo tikakhazika pa choona changati chimenechi, tizakhala anthu okondwera, tizakhala anthu osangalala, tizakhala anthu amtendere pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mulungu apitirize kutisogolera, kutiyang'anira pamene tili mu nyengo ino ya Adventi, kuti kumapeto kwa nyengo ino ya Adventi ifeyo tikhale tasinthika kwenikweni, ndipo titakhazikika pa Ambuye Yesu, takhazikika pa Mulungu. Popeza zonsezi tikuzichita ngati ana a Mulungu, ndipo muchina chilichonse chimene timachichita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kaya ndi kumpingo, kaya ndi kundale, kaya ndi kuntchito, kaya pamene tikucheza ndi anzathu, tipange zinthu, tipange ziganizo zogwirizana ndi zimene Mulungu akufuna. Poopesa kuti ena tingathe kuwasiya m'mavuto, ifenso kuzisiyanso m'mavuto. Kwa pamene takhazikika pa Ambuye Mulungu, pamene tapanga ziganizo zogwirizana ndi Mulungu, ndiye kuti ifeyo tizakhala anthu aufulu, komanso tizakhala anthu amtendere pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, komanso sitizayika wina aliyense pa mavuto osiyanasiyana pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Tipemphere.
Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikuthokozani Mulungu Atate amphamvu zonse chifukwa cha mawu amene mwatipatsa tsiku la lero pa 12 December 2022 Lolemba, kuti atithandizire kukhala anthu okhazikika mwa inu, anthu amtendere komanso anthu aufulu, chifukwa chonena kuti ziganizo zimene tazipanga zogwirizana ndi kufuna kwanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.